Selamat lemai, selamat datai ngagai tiap iku bala kitai. Lalu kitai datai dalam pengasih, dalam pengerindu, dalam pemaik Allah Taala. Lalu awak ke lebuh kitai datai mega, kitai datai enggau penuh pengarap. Yes, enggau penuh pengarap, ngadang, ngandal, lalu uh, uh, Tuhan Jesus ngereja pengawa ti besai lalu iya deka nyaut nyaut sampi tiap-tiap iku kitai malam tu. Amen. Laban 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 kitai bepaut ba pengamat leka jaku iya ti nyebut munyi tu. Tiap iku orang ti ngangau ke nama Allah Taala, pengarap sida enda lebu. Haleluya. Pengarap kitai enda lebu. Allah Taala enggau kitai. Indah jaku iya madah dua atau ketiga iku orang begempuru ketegal nama uh, ketegal nama iya, iya bisi dia begulai enggau kitai. Semina siti ti diguna ba kitai, arap. Lalu arap lalu kitai diau ba maya tu Tuhan bisi tuju, bisi juluk ba pengidup kitai. Lalu lebuh kitai ngelempai ke dalam pengarap, dia pengidup kitai deka ngasai ke utai ti luar biasa nyata nyadi. Haleluya. Tuhan Jesus, kami nyerah ke malam tu ngagai jari Nuan Tuhan. Nuan ngau kami, Nuan ngiring kami ari pun sampai ke ujung. Lalu awak ke ngamat ke jaku nuan tiap iku orang ti ngangau ke nuan. Oh ngangau ke nama nuan pengarap sida enda lebu. Jesus malam tu Tuhan kami ngangau ke nuan. Kami ngelalu ke hadirat nuan ba tengah-tengah kami nah lebuh kami besampi tu Tuhan Jesus. Apai terima kasih. Terima kasih Tuhan nuan terus nyaga anggota tiap iku bala kami lalu pemaik nuan terus enggau kami ari pun sampai ke ujung. Dalam nama Apai Anak enggau Roh Kudus kami dah besampi. Semua nyebut Amen. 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 Tuhan kami datai ngagai Nuan. Kami datai ngagai Nuan Tuhan. Tuhan ku datai ubah hatiku baru oleh pengasih Ti bisi ba nuan. Tuhan. Ngau prayer meeting kitai malam tu aku asai ke bisi sekeda antara kitai kitai benung nganti sesuatu nganti siti utai and aku ngasai Tuhan madah utai te di nganti nuan nya it's not gonna make you complete nya ukai utai utai ti sempunakan nuan, ngasuh nuan sempurna. Tang nama ti ngasuh nuan sempurna nya Tuhan. Tuhan udah gaga nuan sempurna. He has made you whole. He has made you perfect. Nyadi instead of waiting, instead of nyadi kitai ukai nganti utai ke ka datai nya. Maybe it's work, maybe anak, maybe is um, maybe pangan or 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 whatever that you waiting for enda kira nama ti diganti nuan nya. Let's put that aside. Kitai nganti Tuhan, kitai nganti ba mua Tuhan. Kitai nganti ba mua Tuhan lalu Tuhan deka mai kitai you know like like what this song says baka enggau baka te nama ti dipadah ba bup Isaiah Yesaya 40 Iya maya kitai nganti Tuhan iya deka mai kitai terebai baka menaul. Those who wait on Him, He'll lift up like on eagle's wings. Kitai ti benung nganti iya, kitai ti nganti Tuhan, Tuhan deka mai kitai terebai baka menaul. And I feel like this is a prophetic word for some of you out there. Engka tu siti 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 uh, nubuat ngagai kita ti benung uh, ngau prayer meeting ti benung besampi. Engka kita tengah engka kita ka minta siti utai ari Tuhan but God is saying anang nganti utai nya datai. Tang nganti Tuhan, nganti aku. Don't wait for that thing that's coming but wait for me, says the Lord. And as you wait on me, I will take you up on eagle's wings. I will renew your youth. I will renew your strength. Aku deka ngasuh nuan kering baru. Aku deka ngasuh nuan belanda baka orang ke biak baru. Baka ke dipadah ba bup Yesaya 40. Ba Yesaya 40. So Lord we wait on you Tuhan kami nganti nuan kami nganti nuan kami ngiga nuan kami ngatai semak ngagai nuan Tuhan awak ke nuan terus ngering ke kami awak ke nuan terus ngasuh kami bisi you know this strength that Lord you renew our strength Lord you renew our strength Lord instead of waiting for whatever that we're waiting for and we know that whatever we're waiting for it's not going to complete us it's not going to complete us God nya utai nya ukai utai ti akan sempurnakan kami tang nuan ti udah gaga kami sempurna You are the one that has made us whole. We are one whole person. We don't need something else to make us complete, God. But you are, you make us complete. You have made us complete. And we won't fixate on the things that, that we're waiting for. We're not going to fixate on the things that we're waiting for. But we're going to fixate, we're going to fix our eyes on you. Kami deka meda, kami deka man, kami deka merening ngagai nuan siku aja. We're going to look to you. We're going to fix our eyes on you and you alone. Survey cross. Your wonderful cross that has allowed us to come near to you. ti bisi ba ku ka dibuai ulih kuasa pengerindu Nuan. Tenang amat Tuhan Jesus, kami tenang dalam setiap situasi, dalam setiap utai Tuhan Jesus. Kami tenang begulai enggau Nuan Tuhan. Laban kami nemu lebuh kami duduk duduk lalu uh, uh, berandau enggau Nuan lalu terus besulu enggau Nuan. Pengering Nuan nyadika pengering kami. Lalu nama ti ka di uh, dipadah ke Nuan, oh anak Nuan sedia nganti mega Tuhan Jesus. Oh haleluya. Tuhan terima kasih. Terima kasih. Indah malam tu Tuhan Jesus. Malam tu Tuhan, kami nemu Nuan enggau kami. Tuhan nuan enggau kami. Lalu leka jaku uh, ba bup Esther, ba bup Esther bab ti keempat, bab ti keempat ayat ke-14, ayat ke-14, leka jaku dia bejaku pasal munyi tu, enti nuan enda bebunyi lebuh maya ti baka tu, penyaup deka datai ari serega ngagai orang Judah lalu sida deka diselamatkan. Tang Tang nuan deka mati lalu ruang bilik apai nuan deka lus. Tang kitai nemu, kitai enda tang kitai enda nemu nyangka tu mah kebuah nuan udah dichiri nyadi kuin. Bah nama reti leka jaku tu tu? Reti empa leka jaku ditu, nama kebuah Ester dichiri ba maya nya dichiri nyadi kuin, jadi enggau raja, ba maya nya, leka jaku Tuhan dia madah, ya, ba maya tu, nuan dengkah Allah Taala nyadi kuin laban bisi kebuah. Lebuh kitai macha ke baruh kin, kebuah iya. Sebedau nya, Ester mekat uncle iya Mordekai ngasuh semua sida nya besampi. Lalu nama titik nyadi? Ester dikena Tuhan nyelamatkan ke seluruh orang Israel. Haman dikena kuasa pemetang deka munuh semua orang Israel. Tang Tuhan ngena Ester nyadika penyelamat. Nya kebuah leka jaku ditu madah, ba English madah, who knows you live in, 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 in a such time as this. Tuhan ngengkah nuan dia ba maya tu. No, pulai ngagai kitai. Indah lebuh maya kitai besampi malam tu. Tuhan Tuhan ngada ke kitai ba generasi tu. Tuhan ngasuh kitai ngelala iya ba generasi tu nemu tu. Bisi kebuah. Laban Tuhan bisi rencana ti besai ba pengidup kitai. Iya deka ke pengidup kitai. Nuan, aku, tiap iku kitai ti ninga tu, kitai dikena Allah Taala nyadika penyelamat, dikena Tuhan nyadika kaki jari iya diatu. Indah lebuh maya kitai besampi tu. Amen. Lebuh maya kita besampi, nama pengawa kitai besampi? Kitai ngemai utai ke sampi kitai nya ngagai Allah Taala. Reti nya kitai dikena iya nyadika pengubah. Kitai dikena Allah Taala nyadika penyelamat. Kitai dikena iya ngelawa negu ngubah pengidup. Indah enggau kuasa sampi kitai. Nya alai indah malam tu lebuh kitai besampi ke menua Malaysia. Kitai besampi. Kitai nemu nama titik nyadi. Ya, RUU 355 nya. Okey, kitai nemu. Lalu kitai besampi awak ke pendeka Allah Taala terus nyata nyadi. Iya nya awak ke nama pemanah Tuhan datai ngagai menua kitai. Kitai ngasuh Elder Jimai ngepun ke sampi tu dulu. Amen. Lalu terus nyerah ke menua kitai Malaysia tu iya ke dikerindu ke Tuhan ngagai Allah Taala. Amen. Elder Jimai. Dalam tersampai, terima kasih Pastor. Tuhan ti dikelala kami di dalam nama Jesus. Nadai Tuhan bukai endur kami pangai belempai dalam semua utai. Semina ba nuan siku aja. Tuhan nintih ke jaku daripada ke nuan tu memaya iya. Nan mai kami ngengkah ke kami tiap iku kami tu jam ke diatu betempat tu. Lebuh kami panggai ba nuan, alu mai sada ati kami, runding kami, pikir kami, pengidup secara peribadi kami ngagai nuan. Dia nuan deka meri wahyu ngagai kami, nuan deka madahka kami juluk ati Tuhan, juluk peneka Tuhan ti bisi deka dengkah ba menua kami Malaysia tu. Indah kami enda nemu nama ke rancangan dalam dunya tu, baik ari sida ari kementerian-kementerian ari baik ke sida nya tadi ari uh, ngaga dasar-dasar undang-undang enti nya Allah Taala kena nuan ngangkat ke nembiak nuan kena ngangkat nembiak nuan kuat agi betemu dengan nuan ngangau ke nama nuan ngiga nuan lebih mendalam agi Tuhan ti nya kedeka nuan utai tu deka nyadi nyata awakka pemenang nuan bisi menyertai kami. Nya sampi kami Tuhan. Menua Malaysia tu siti menua ti disayau ke kami, dikerindu ke kami. Mayuh nembiak nuan diau di menua tu Tuhan. Indah baka nuan ti ngengkah ke orang Israel ba menua Kanaan suba, ba menua ti disemaya ke nuan. Nuan meri utai ti chukup manah ke sida. Pia mega kami tu Tuhan ti nyadika anak nuan nembiak nuan ti mayuh deh diau di menua Malaysia tu kami nyerahka kami tu dikena nuan ngangkatka eklisia nuan ba menua Malaysia tu ngangkatka metabat nuan Tuhan bisi di tengah kami awak orang bukai Tuhan orang bukai ti bedau ngelala nuan orang bukai ti bedau nemu sapa Tuhan Jesus ke bendar dia sida deka meda ya tu meh Tuhan dulu kelia, diatu enggau belama-lama iya. Nya meh Tuhan kami, nya meh Tuhan disembah kami, nya meh Tuhan ti dikarapka kami indah jam diatu. Tuhan, taja bekeni-keni ke utai telah nyadi di menua Malaysia tu, Tauka sapa ti megai tampuk menua kami ditu bagi sida nyari Sultan ari Agong sampai ke Perdana Menteri, Timbalan Menteri ke semua-semua bala menteri kabinet semua sida ti megai. Tuhan sampi kami dalam jari nuan ngagai nuan siku aja. Sapa sida tu semina nadai ngelui ari nuan. Walau pa sida tu mungkin dipilih ari segi dunya tu, ari mata dunya tu milih sida ti bekuasa ba menua kami tang nuan teri atas semua iya ulih ngubah semua utai Tuhan lebih agi pulai ke kemuliaan nama nuan ngangkat ke nama nuan ninggi ke nama nuan nya sampi kami ya Tuhan nya ari segi pentadbiran menua kami di Malaysia tu kami ngelempai ke manggai nya ba nuan nuan bekerja nuan bekerja bekerja Tuhan bekerja Tuhan Laban nya sampi kami dalam runding kami ke amat nuan bekerja di menua Malaysia tu. Baik ke hari setiap menua ni-ni Tuhan Jesus, baik ke sida di Malaya din, baik kami di Sarawak ditu, baik ke bala di Sabah, baik ke wilayah-wilayah, nuan bekerja Tuhan, bekerja enggau chukup luar biasa. Nya te sampi kami. Ya Tuhan, nya pentadbiran menua kami. Tuhan mega jam ke diatu lebuh kami ngangkatka menua Malaysia tu ngagai jari nuan lebih agi ba segi ekonomi menua kami, kami nyerah nya ba nuan awakka ekonomi barang sapa ti diberi ngatur dasar-dasar ekonomi ngatur pengawa nya Tuhan Jesus awakka wahyu enggau penemu ti datai ari nuan dicurahka nuan diturun atas iya diturun ngagai bala sida kabinet tauka sapa-sapa sida ti dalam komiti ti ngaturka nya Tuhan nuan bekereja. Nuan bekereja enggau luar biasa iya awakka menua kami tu. Kami nadai ngenasaika pemedis, kami nadai ngenasaika penyuntuk, kami nadai nadai ngasaika penusah. Tang menua kami tu Tuhan deka ngasaika siti berekat ke datai ari Nuan. Berekat ti datai ari Allah Taala. Nya nya sampi kami Tuhan, nya pinta kami. Berekat ti datai ari Tuhan dicurahka Nuan diturun di menua Malaysia. Awakka semua kami ti rayat Malaysia tu, kami ti diau di menua tu ngasaika berekat nya kami nadai suntuk. Baik ari segi kereja, bala ti mungkin enda bisi kena dikachau dalam segi kereja sida kompeni ti endur deh bekereja tauka dini endur deh bekereja bekachau. Tang lebuh meh deh berekat dicurahka lebuh meh berekat diturun dia kompeni deka diangkat dia kami nadai ngasaika suntuk dalam kereja, suntuk mungkin dalam gaji nadai dikachau. Nya sampi kami segi ekonomi menua kami, sampi kami mega Tuhan Jesus indah ka jam diatu ari segi uhh security menua kami, keselamatan menua kami, awak keselamatan menua kami tu nadai dikachau oh mungkin uhh pengawa ari luar, pengawa ari menua luar tauka ari dalaman ditu empu kami nyerah ke nya ba jari nuan awak security menua kami tu oh orang tu nadai ngambi ulih, orang tu nadai ngachau kami tu tang kami selamat. Lebuh maya kami selamat, indah kami bulih senang bejalaika pengawa Nuan, senang kami memberitaka Nuan, senang kami ngangkat nyungkak pangan diri memuliaka nama Nuan, awakka kami ulih ngasaika Tuhan curahan Roh Kudus Nuan bekereja di tengah-tengah kami. Nya meh pinta kami Tuhan, nya sampi. Tang kami nemu Nuan nang deka meri. Laban Nuan ngamatka semaya Nuan ngagai orang ti minta, orang ti ngelempai, orang ti manggai. deka diberi nuan. Tuhan, semua nya kami serah ngagai nuan. Nya alai nya kami nemu jam ke diatu maya tu. Au ke bagi segi-segi tu bukai tertuntung penusah tuntung bala kami baik ari segi rayat menua Malaysia atau ke segi individu, segi nembiak nuan te nempuh utai te chukup eh pedis dasai, tusah diasai. Ya meh Tuhan, nuan mega madah, nuan enda neju kami tu diuji lui ari utai ulih ditan kami. Tang Tuhan, kami ga ngasaika pemedis, kami memerluka nuan, kami memerluka kuasa nuan, Roh Kudus nuan bekereja di tengah-tengah kami. Terima kasih malam tu Tuhan. Aku mai ngelempai manggai serebana ati diri ngagai nuan, awakka nuan merening, nuan meda, lalu kami sampi kami, Tuhan deka bekereja. Nya alai aku minta tu dalam nama nuan siku aja, dalam nama Jesus kami besampi. Amen. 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 Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Baka Tuhan ti mengurapi mengurapi Amen. Uh, Esther enggau urapan ti baru, urapan penyelamat. Haleluya. Amen. Amen. Tuhan terus ngena tiap iku umat ya. Tuhan terus ngena tiap iku umat ya. Haleluya. Amen. Ngau tu uh, nyerah ke ngagai Pastor Philip besampi ke uh, menua kita Sarawak tu. Yes, YB YB kita. Oh, titik badas terus nyata nyadi. Yes, awak ke umat Tuhan terus amat-amat uh, uh, tiap iku umat Tuhan diurapi. Now yes uh, urapan ti baru. Haleluya uh, pastor. Terima kasih pastor. Aram enggau aku besampi lalu ngamin ke semua sampi malam tu. Aku percaya lebuh kita udah nganti lalu kita ulih pengering ti baru, kita terebai tinggi baka burung Raja Wali, kita belanda enda lelak, enda luput, enda pingsan. Laban Tuhan meri kita pengering. Oh betahan lebih agi ari pemenang lebuh kita nempuh penguji. Aram kita mai menua kita Sarawak ngagai Tuhan. Apai kami di serega, kami nemu Genap kali kami orang ti arap datai ngagai Nuan, duduk ba pelataran Nuan, baka Maria ngema, Oh Tuhan, duduk ba kaki Jesus. Nya alai ka ninga suara Nuan. Nya alai malam tu Tuhan, kami pechaya, kami dipilih, kami dikangau, kami diangkat, kami dengkahka ba pengawa tu, besampi malam tu. Indah bala kami ke ninga sama besampi malam tu. Tuhan, kami pechaya kami baka Esta, dingkah ba istana. Oh Tuhan, lalu diberi nuan urapan, oh Ratu, kena influence, kena mempengaruhi keputusan raja. Tuhan, kami dingkah nuan, dikangau ke nuan besampi malam tu, lak ke kami mempengaruhi, oh utai ti nyadi ba menua kami Sarawak tu. Tuhan terima kasih nuan mengurapi kami enggau urapan. Oh nya alai kami besampi malam tu sampi kami nya sampi orang ti bisa. Sampi kami orang ti arap jaku nuan nya sampi ti bisa. Kami besampi ke menua kami Sarawak dalam nama Jesus ari gubernur oh bala menteri kepala menteri oh timbalan oh kepala menteri bala-bala YB kami bala-bala oh Tuhan Ketuai-ketuai opis perintah, bala ti gawa ba kompeni, director kompeni, CEO kompeni, lalu pia mega ketuai-ketuai, oh Tuhan ari pemancha, temenggung, pemancha, pengulu, tuai rumah, JKK. Kami besampi nyerahka semua orang ti ngaga keputusan ba menua kami, kami mai nya ngagai jari Nuan. Tuhan, Nuan ngirik sida enggau penemu Nuan. Nuan ngirik sida enggau leka jaku Nuan. Nuan ngirik sida enggau Tuhan. Urapan ti datai ari nuan. Kami besampi ba lidah sida iya, ba mulut sida iya, semina mansutka penemu ti diberi nuan. Tuhan terima kasih. Kami besampi munaska semua kuasa pemetang, kuasa ti jai, kuasa ti ka ngerumpak, kuasa penchuri, oh kuasa ti ka kepapas Nadai ba ati sida iya, nadai ba runding sida iya, nadai ba pengidup sida iya. Malam tu ku besampi lak ka runding sida tawas, awak ka runding sida tuchi beresi Tuhan enggau darah nuan lalu sida tu meda lalu sida bisi pengingin ati ti besai ngemansang, ngemaju lalu mutarka semua penanggul, pengirau, penusah ti nyadi ba menua kami Sarawak tu. Tuhan kami besampi angkatka Oh bala-bala ti nangi ngasi ke nuan, bala-bala ketuai, bala-bala YB, bala-bala menteri, lak sida bejaku ngari ke kami menua Sarawak tu. Oh ya lak sida bejaku ngari ke kami rayat tu. Lak sida datai nyadi pembela Tuhan ti dipilih nuan laban kami nemu eh, baka nuan ti ngangau Esta. Milih iya ba masa ti dah diletak nuan. Lalu iya bejaku ngari ke bansa Judah. Lalu Tuhan, semua rencana Haman, semua rencana Iblis deka mai pengerusak ditukar nuan nyadi pemanas, nyadi pemenang, nyadi oh Tuhan meri oh Tuhan penyelamat ngagai bansa Israel. Lalu baka nya mega Tuhan, kami besampi dalam nama Jesus menua kami Sarawak tu deka dilindung nuan, deka dijaga nuan, deka diintu nuan enggau likun. Kami besampi dalam nama Jesus Nadai siku kami dikelaungka ari ngasaika berekat Nuan. Nadai siku kami diseliah ari ngasaika pemanas Nuan. Dini-dini kami diau, baik kami diau ba bandar, baik ke diau ba rumah panjai, baik ke diau ba kampung-kampung, tiga sungai, dini-dini endur Tuhan, jari Nuan panjai, peniang Nuan lansik, ninga ke sebana kangau kami, ninga ke keluh kesah ati kami Tuhan. Lalu kami nemu Allah Taala rindu ninga suara kami berandau dengan Nuan. Nya alai lebuh kami berandau dengan Nuan malam tu, meluahkan isi ati kami, mencurahkan Tuhan. Oh Tuhan, suara ati kami menua Sarawak tu ngagai jari Nuan. Kami percaya Tuhan, Nuan nyaga menua tu ngau likun nadai siti utai nyadi ti ukai ari peneka Nuan. Lalu semua utai ke nyadi ba menua kami nya pulai ke pemanas nembiak Nuan Tuhan. Pulai ke mulia nama Nuan. Pulai ka oh Tuhan meri tu meri puji ngagai nama Nuan siko aja. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Kami besampi. Oh lakkan semua kami gagit ati, semua kami lantang, semua kami Tuhan dipulihkan. Oh Tuhan ba saat tu. Nuan datai ngaga kerja ajih. Nuan datai ngaga pemulihan. Nuan ngagai datai ngaga restoration. Utai ti lenyau. Utai ti oh Tuhan udah diambil ari kami. Utai ti udah dirampas ari kami. Utai nya deka dipulai ke ngagai kami baru lebih agi tujuh kali lipat. Kami tuntun nya nyadi ba menua kami Sarawak. Kami tuntun nya nyadi ba bansa kami Iban. Kami tuntun nya nyadi ba semua nembiak nuan Tuhan. Utai ti lenyau, utai ti dirampas, utai dicuri Iblis deka dipulai ke baru ngagai kami. Malah manas agi ari ti ke udah. Oh malah mulia agi ari ti ke udah. Malah Tuhan besai agi ari ti ke udah. Laban Allah Taala ngereja nya ngelui agi ari utai ti dipinta kami. Ngelui agi ari peragam runding ati kami. Ngelui agi ari pengering ti ulih dikereja kami. Tuhan terima kasih. Nuan meh Allah Taala ti chukup iya manah. Nuan meh Allah Taala ti siap sedia bekereja. Nuan meh Allah Taala ti siap sedia meri jari kanan nuan megai pengidup kami, megai menua kami Sarawak. Lalu jari kanan nuan nya meh ti meri pemenang ti besai Tuhan ngagai menua kami. Puji basa mulia ngagai jari nuan. Menua kami Sarawak nyadi menua ti mansang, menua kami Sarawak nyadi menua ti tebilang, menua kami Sarawak nyadi menua ti oh Tuhan sesuai enggau keinginan juluk ati nuan Tuhan. Semua sumber, semua oh Tuhan pengaya, pengeraja, oh ditulih ke menua kami. Nuan madah semua utai nya deka dinikmati kami. Jerit payah kami enda kala sia-sia. Pengawa ti dikereja kami malam tu nadai pulai ke pengerugi Tuhan. Terima kasih nuan meh Allah Taala ti udah ngirik kami, ti udah bekereja lalu benung bekereja lalu deka bekereja enggau luar biasa. Laban nuan madah ujan ti ka datai besai agi ari ujan ti udah datai. Mulia nuan ti ka datai besai agi ari mulia nuan ti udah datai diasai kami. Terima kasih Tuhan. Tu kami, tu sampi kami. Kami mangai ngelempai ke menua kami Sarawak tu semina ngagai jari nuan siku aja. Oh Tuhan, terima kasih. Puji ke nama nuan. Dalam nama Jesus kita semua udah besampi. Amen. Amen, amen, amen. Hallelujah. Oh, puji ke nama nuan Tuhan. Yes, kita terus besampi. Oh, COVID dia tu benung ngelekai mayuh orang tingkil uh, tegal uh, tegal COVID tu lalu uh, uh, ngasuh adul nuan besampi ke uh, keadaan ke dia tu adul. Okay, terima kasih Pastor. Uh, sama enggau aku besampi. Haleluya. Terima kasih Apai. Terima kasih Tuhan. Sekali baru kami datai, kami ngemaruh ke diri empu ba mua nuan. Laban kami nemu Tuhan ti endur kami uh, semak endur kami datai. Tuhan nya Tuhan ti bekuasa, indah Tuhan nya ti balat rindu ke kami. Lalu Tuhan nya ti bekuasa atas setiap pengidup kami. Tuhan nya ti megai setiap pengidup kami. Lalu Tuhan nya ti nemu setiap rencana utai ti nyadi ba setiap utai ti ditengah kami. Baik nya setiap hari Tuhan, setiap singkang kami. Tuhan nemu semua utai. Nya alai kami pechaya, kami semina ngandalka Tuhan, kami semina bepanggai belempai ba Tuhan ti nyadika pengering kami. Tuhan, terima kasih. Lalu malam tu kami terus besampi nyerahka uh, nama utai ti benung nyadi indah uh, pandemi ti benung nyadi uh, pengerekai igi penyakit tu indah lebuh kami ninga bayak nya ba media sosial bayak nya kini-kini orang bejaku ke utai nya Tuhan Jesus kami nyerah ke ngagai jari nuan laban kami percaya semua utai dalam kendali Tuhan semua utai nya Tuhan ti nyaga Tuhan ti ngibun lalu kami nemu dalam setiap rencana Tuhan bisi utai ti badas utai ti ditempuh kami maya tu Tuhan nuan uh, nak ngelak ke kami kediri nuan nak nak ngasuh kami kediri nempuh ya Tuhan. Tang kami cukup percaya lebuh kami nempuh ya Tuhan udah nyedia jalai kena kami oh pansut ari penusahnya. Kena kami oh lari ari semua utainya. Lalu kami oh diberi kemenangan ti udah disedia ke Tuhan ngagai setiap penghidup kami. Terima kasih Tuhan awak ke uh, dalam semua kes ti didinga kami jadi ke rutin tiap harinya Tuhan awak kenya nak mengganggu pikiran kami nak ngasuh kami uh, terlalu takut terlalu stres Tuhan tang uh, lebuh kami ninganya lebuh kami merening secara positif awak ke oh, kami medak mayanya meh dia tu meh jari Tuhan terus bekerja. ba menua kami. Lalu kami pechaya ba maya diatu dalam semua keadaan ti sukar tu, kami nemu maya diatu mega mayuh orang udah datai ngagai Tuhan. Mayuh orang udah diselamatka Tuhan. Baik nya diselamatka ari segi tubuh, baik nya diselamatka ari segi semengat. Sida iya ti ngelala Nuan. Lalu kami pechaya Tuhan. Oh, baik sida iya ti ninggalka dunya tu mega, lebuh sida iya udah ngasaika keselamatan, Tuhan, sida iya pulai ngagai Nuan. Lalu tu nyadika pengadang kami ba Nuan, Tuhan Jesus. Tu nyadika pengering kami dalam kami nempuh utai tu. Indah lebuh kami meda dalam masa ti ke pengujung tu ba endemi ti deka nyadi tu Tuhan, kami deka meda utai tu deka terus punas. Taja iya agi diau ditu Tuhan, tang kami nemu penyengat iya nadai agi bisa ba setiap iku orang laban kami pechaya kuasa Tuhan ti udah ngambi bagi, kuasa Tuhan ti udah bekereja ba tengah-tengah kami. Tuhan kami nemu ba jangka masa ti chukup panjai tu Tuhan Jesus endur kami betempuh enggau semua ti tu. Tuhan lebuh kami merening, Tuhan ngiring kami setiap inchi singkang pejalai kami. Lalu kami pechaya, kami merening ke mua, kami nemu Tuhan mega terus ngiring kami. Dalam semua utai ti benung nyadi nya, Tuhan muka jalai ngagai kami. Tuhan nyedia jalai ngagai kami. Awakka kami terus bejalai. Awakka kami enda limpang ke kiba, limpang ke kanan, tang awakka kami terus merening ngagai Tuhan. Oh, terima kasih Apai. Dalam semua keadaan, indah oh, mayuh diatu baik nya bala raban kami, baik nya bala uh, saudara terdekat kami ti uh, benung betempuh, indah di uh, positif mega Tuhan, Kami terus serah ke ngagai jari Nuan, lalu kami pechaya setiap iku indah iya ti anak biak Nuan ti udah ngelala Nuan, kami nemu sida iya nadai pengirau laban sida iya bisi Tuhan. Tang sida ti bedau nemu Nuan, sampi kami, awakka nama utai ti ditempuh sida iya, awakka pemendar Nuan datai, Tuhan Jesus. Awakka sida iya terus merening ngiga peneka Nuan ba setiap pengidup sida iya, Tuhan. O anjung orang Bai orang ngenataika pemendar ngagai sida ti bedau nemu Nuan ya Tuhan Jesus. Oh terima kasih Tuhan. Terima kasih ke pemanah Nuan. Kami nemu Nuan Tuhan ti chukup badas. Nuan Tuhan ti chukup balat rindu ke kami. Indah menua kami Malaysia, menua kami Sarawak, Sabah tu dalam jari Tuhan. Lalu uh, kami udah nyerah ke tu sepengelama sepemanjai pengidup kami. Kami nyerah ke menua kami tu ngagai jari Nuan. Lalu kami chukup pechaya Lebuh kami nyerah Tuhan ti oh bekuasa ti ngambi bagi ba setiap pengidup ba menua kami tu. Tuhan awakka perintah nuan datai, peneka nuan nyadi ba menua kami. Oh menua kami deka lalu terus digeraika nuan. Menua kami terus deka oh bisi pengelikun oh di dalam nuan Tuhan Jesus. Tiap iku orang ti diau ba menua kami oh nadai ngasaika pengirau agi laban Tuhan oh Pemendar nuan udah dikenataika nuan. Tuhan, awakka ba maya-maya ti penudi diatu, Tuhan, awakka nuan terus bekereja. Nuan ngena bekeni siti chara pun Tuhan, awakka nuan bekereja nitihka peneka nuan. Indah kami terus besampi nyerahka oh setiap iku orang ti terlibat indah ba kementerian uhh kesihatan kami mega Tuhan KKM kami tu serah ke ngagai jari nuan. Awakka Tuhan Tuhan terus meri pengering ngagai setiap iku bala doktor, bala uh, bala frontliner kami Tuhan Jesus. Meri pengering ngagai sida iya. Awakka nadai uh, asai ati putus asa Tuhan. Nadai asai ati deka menyerah. Tang awakka sida iya terus dikeringka, dikeringka Tuhan Jesus. Oh terima kasih Tuhan. Lebuh sida iya oh, meda siti uh, tanggungjawab, komitmen ti udah diberi sida iya Tuhan Jesus. Sida iya deka ngereja ngambi baginya dikena ngemadaska utai ti uh, dipetanggungjawabka ngagai setiap iku sida iya Tuhan. Indah sampi kami baik sida iya udah nemu nuan bedau nemu nuan Tuhan, awakka darah nuan malut mungkus sida iya, ngelindung sida iya dalam masa-masa kritikal mega Tuhan Jesus. Darah nuan terus ngelindung sida iya ari semua utai ti tau ngemedis. Kami pechaya Tuhan ti udah menang, Tuhan nya ti terus meri pemenang ngagai setiap iku kami. Kami amat-amat ngandalka Nuan. Kami amat-amat ngelempaika setiap pengarap kami ba Nuan. Laban kami deka, kami nemu Tuhan ti ngaga kereja ajih. Tuhan ti ngaga oh utai ti uh, enda kala dipeda kami, enda kala ditemu kami. Nya utai ti deka dikereja Tuhan ba setiap pengidup kami. Terima kasih Tuhan. Terima kasih ke nama utai ti udah dikereja nuan indah nengah vaksin ti udah diterima indah uh, ari uh, umur orang ti besai tuai ngagai warga emas mega indah diatu. Oh, rencana ba menua kami deka meri vaksin ngagai bala anak-anak ari umur 12 taun ke atas mega kami terus serah ngagai jari nuan. Awakka pengawa tu bejalai enggau mujur, awakka pengawa tu bejalai enggau lanchar, awakka lebuh bala anak-anak kami ngambi vaksin tu Tuhan, sida iya lebih agi bisi keyakinan, sida iya bisi antibody ti kuat, imuniti uh, kelompok ti besai ba menua kami tu. Laban kami nemu lebuh uh, uh, imuniti tu udah nyadi ba bala anak-anak kami, indah ba sekolah-sekolah mega, lalu kami deka meda, oh Tuhan utai ti badah tu deka nyadi, hanya sekolah terus deka dibuka ya Tuhan Jesus. Oh terima kasih Tuhan. Laban dia tu meh maya ya nuan terus muka jalai, nuan terus muka jalai ngagai kami Tuhan. Lalu kami terus nengah jalainya laban Tuhan udah muka iya ke kami. Tuhan pegai jari kami. Iring singkang kami. Laban kami nemu lebuh singkang kami diiring nuan. Nya ti ngasuh kami enda limpang ke kiba ke kanan. Tang kami nuju ngagai adan, fokus ngagai Tuhan, endur Tuhan ti ngaga kereja ajih ba pengidup kami, ba menua kami. Terima kasih Tuhan. Terima kasih ke semua bala kami ngasai ke penuh bayar kami bersampai malam pengerang di dalam nama Jesus. Awak ke ngamat ke leka jaku nuan. Nuan udah nemu ke semua pengawa nuan ba atas kayu rega. Lalu kami percaya Abi telih nuan udah meri pengerai ngagai setiap iku kami. Kami bepegai, kami bepaut tegut ba pengamat leka jaku nuan, laban kami nemu ba pengamat leka jaku nuan nya ti meri kami pengadang, ti meri kami pengidup di dalam nuan. Tuhan, terima kasih. Terima kasih Apai. Awakka menua kami tu likun endur kami diau. Setiap iku orang ti keluar masuk baik nya dini-dini endur Tuhan Jesus ba menua kami tu. Kami ngasaika pengelikun. Indah kami ngasaika mengkang diibun, diayung ulih kuasa Tuhan. Terima kasih Apai. Nya meh pengarap kami. Nya meh pengadang ati kami. Kami ngengkahka ba nuan. Kami semina ngandarka nuan ti nyadika Tuhan kami. Terima kasih Tuhan. Terima kasih ke pemanah nuan siku aja. Semina dalam nama nuan, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan enggau Juruselamat kami, kami udah besampi. Amen. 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 Haleluya. Tuhan Jesus kami nyerah ke Jackson Juna. Yes, nuan ngau ya, nuan ngerai nuan uh, malam tu ya bekerja, nuan terus ngelindung ya, nuan nyaga nguta penghidup ya Tuhan Jesus. Amen. Amen. Haleluya. Kita terus bersampi ke awak ke de, uh, um, ujan ti kemudian tu. Yes, ujan ti cukup luar biasa. Lebih lagi hari ti udah. Tuhan tekak bekerja ngelu ya ti udah. Haleluya. Lalu ya tak dekat bekerja ngau lebih lagi luar biasa. Oh bak maya tu, bak musim tu. Haleluya. Ngau tu nyerah ngagai Pastor Olivia terus bersampi ke gereja-gereja. Awak ke gereja terus terkena Tuhan ngeluar biasa. Pastor. Terima kasih Pastor. Haleluya. Aram kita sama-sama bersampi. Haleluya, haleluya, haleluya. Allah Ta'ala apa kami di serga Tuhan, kami datai, kami lebih di Tuhan malam tu Tuhan, kami nyerah ke lebih di pengawak sampi kami tu ngagai jari nuan Tuhan. Awak ke setiap sampi kami tu Tuhan didinga oleh nuan. Awak ke setiap sabak hati kami tu Tuhan baik ke bala kami ti meda secara live ba Facebook atau ke YouTube Tuhan, kami empu ditu Tuhan. Kami besampi awak ke malam tu Tuhan, kami percaya hadirat Nuan ngemenuh ke setiap ikut kami Tuhan. Hadirat Nuan lebih gi Tuhan bekerja ngau bekerja ngagai setiap bala menyadik kami ti penuh ngau pengarap, ti penuh ngau percaya Nuan Tuhan melakukan mujizat yang luar biasa Tuhan. Lebuh maya kami na uh, ngelui uh, Lebuh maya kami nadai berunding ke utai nya Tuhan, tang nuan ti bekereja. Lalu malam tu Tuhan kami besampi, kami deka nyerah ke Tuhan lebih gi Tuhan gereja-gereja ngagai jari nuan apai. Kami beterima kasih sepanjai dua taun nu ka datai dua taun tu Tuhan. Nuan Tuhan ti bekereja mega ba setiap gereja-gereja kami apai. Lebih gi ba menua kami Malaysia, ba Sarawak enggau ba Sabah Tuhan. Dalam kami nempuh musim-musim ti sukar tu Tuhan, Kami pechaya Roh Kudus Nuan ti ngena setiap iku bala umat Nuan. Kami pechaya Nuan ngena setiap iku bala gereja-gereja Nuan Tuhan. Oh haleluya dalam musim ti sukar tu Tuhan. Oh haleluya iya ti peda mar ba kami Tuhan. Oh Tuhan nadai utai ti musai laban Nuan meri kebijaksanaan Tuhan dalam melakukan pelayanan. pelayanan dalam norma ti baru Tuhan. Nyalapai kami terus besampi. Nyerahka gereja-gereja kami ngagai jari nuan Tuhan. Kami pechaya Tuhan. Bepun ari utai ti mit Tuhan. Nuan deka gereja utai ti besai Tuhan. Oh haleluya. Bepun ari utai ti enda enda ditemu kami Tuhan. Nuan meri kami penemu nya Tuhan. Kena kami ngatur ya Tuhan. Lebih agi Tuhan ba gereja-gereja kami ba menua kami Malaysia ditu Tuhan. Semua ti ngena online magang Tuhan. Oh kami percaya kebijaksanaan datai ari nuan. Nuan ti memberkati bala setiap setiap online kami Tuhan. Kebaktian kebaktian nengah online, teaching nengah online. Semua ya Tuhan oh, di, uh, uh, untuk menjangkau jiwa-jiwa Tuhan dengan uh, ngena media sosial. Apai kami berterima kasih. Indah kami dekat uh, Tuhan bersampai kami dekat bersampai Tuhan. Awak ke lebih gi Tuhan dari level seterusnya Tuhan. Nuan meri penemu untuk semua bala gereja-gereja Tuhan. Oh sida ti nyaga ba multimedia Tuhan ba gereja-gereja. Awak ke lebih level gi tinggi gi Tuhan. Bekeni cara untuk menjangkau jiwa-jiwa Tuhan. Lebih gi Tuhan ngagai bala orang ti bedau nemu nuan Tuhan ti meda secara live ba Facebook, YouTube ba ataupun media sosial ti bukai. Dalam apai kami besampi Tuhan, tu meh maya ya Tuhan. Haleluya Tuhan, di sebalik utai ti nyadi Tuhan, kami percaya Tuhan, nuan meri utai ti sesuatu yang di luar jangkaan kami, di luar pemikiran kami Tuhan. Di sebalik kami berjalai Tuhan, oh dalam setiap utai di tempat kami mayuh kabut Tuhan. Gereja tu terus masang kering, kuat, teguh dalam nuan Tuhan. Oh haleluya dikena nuan tu nyadi terang enggau penampak nuan Tuhan. Dini dini alai Tuhan. Indah ke saat dia tu Tuhan. Disebut nama-nama uh, gereja Tuhan terus bersatu, bersekutu Tuhan. Oh dalam sida ti besampi jerah ke menua enggau bangsa. Indah Tuhan bersatu Tuhan dalam Tuhan oh, oh ngemesai ke uh, enggau ninggi ke ngemulia ke nama nuan siku aja Tuhan. Apai terima kasih kami percaya semua tu dah tari nuan. Lalu semuanya enggi nuan siku aja Tuhan. Kami besampi Tuhan, awak ke Tuhan gereja-gereja terus Tuhan. Haleluya. Terus mansang ke mua Tuhan. Terus moving forward Tuhan. Oh setiap visinya Tuhan ti lama Tuhan. Oh ti lama nak padam Tuhan. Nuan deka meri sida visi ti baru. Misi ti baru Tuhan. Nadai siti ti ulih nagang visi enggau misi nuan ti ngerembai ke pengawa enggau perintah nuan apai. Kerajaan nuan Tuhan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Kami mega jerah ke semua bala oh nembiak nuan Tuhan ngagai jari nuan apai. Awak musim ke diatu Tuhan. Musim terus semarak terus ngandalka pengarap sida yang ngagai nuan nganti nuan Tuhan. Haleluya munyi ke lagu ti lagu kami tadi Tuhan. Kami percaya dalam setiap utai Tuhan kami dekat terus ngindang tinggi baka burung menawa Tuhan. Dalam setiap pejalai kami ti penuh uh, peluang ti penuh Tuhan nak ada penampaknya Tuhan tanpa pengujungnya Tuhan kami bisa mendapat terang nuan apai. Nyalai kami percaya Tuhan ngagai setiap bala nembiak nuan Tuhan. Tajapan kami nempuh ribut kabut dalam peng, dalam penghidup kami nempuh musim norma ti baru tu Tuhan. Tuhan uh, nuan nuan tetap menyertai kami Tuhan. Nuan Tuhan berja, enda berjanji untuk semuanya manah magang. Tan Nuan berjanji Nuan selalu menyertai kami Tuhan. Kami claim Tuhan. Nuan ti selalu ngemata. Nuan ti penjaga munyi ke Nuan madah ba bup Mazmur Tuhan. Nuan ti semampai ngelindung ngayung kami Tuhan. Haleluya Tuhan. Awakka kami semampai Tuhan nganti Nuan. Awakka kami semampai ngandal ke Nuan. Awakka kami semampai percaya ke Nuan Tuhan ti bekereja Tuhan. Haleluya kami besampi Tuhan. Awak ke pengarap setiap iku kami bala nembiak non saat ke diatu Tuhan. Awak kena tendur tang mansang ke mua Tuhan. Awak ke lebuh maya sida nginyang tinggi Tuhan. Lebuh maya sida fly high Tuhan. Sida mega stay long Tuhan. Sida dekat dia lama di dalam hadirat Tuhan. Tuhan nadai nemu Tuhan surut mansang tang terus diau di dalam hadirat Tuhan. Makin makin besai agi, makin agi tinggi agi Tuhan ngemesai ke nama nuan siku aja Tuhan. Haleluya Tuhan. Pia mega Tuhan, awak ke bala nembiak nuan rajin Tuhan untuk Tuhan. Oh uh, nginjil Tuhan. Oh nya ngibaka berita manah nuan Tuhan ngagai bala-bala sida ti bukai ti ngelingi sida Tuhan. Awak ke nuan nyadi ke kami Tuhan. Oh nyadi ke penampak nuan, nyadi ke garam nuan mansa ke diatu Tuhan. Awak ke lebuh Maya kami nyebut kami rindu ke nuan. Kami mega rindu ke orang ti ngelingi kami Tuhan. Nya meh chara kami deka kami nginjil kena kami menjangkau jiwa-jiwa. Oh haleluya. Tuhan, terima kasih Tuhan. Ari semua utai ditempuh kami nya Tuhan. Nyawa nangka ke Tuhan kami meri kesaksian ti nyata ngagai bala menyadi kami ti bukai Tuhan. Apakah pengering nya datai ari nuan siku aja Tuhan. Amat Tuhan kami nyebut semua nya amat mudah. Tang lebuh mai kami nempuh ya Tuhan, kami memang ngandal ke nuan siku aja Tuhan. Haleluya terpuji meh nama nuan Tuhan ti besai bekuasa. Oh haleluya Tuhan kami mega deka terus mai dalam sampi Tuhan uh, Uncle Dixon enggau sida Enti sebut sebilik ngagai jari nuan apai. Awak kena merekat ke sedaya Tuhan. Awak ke Tuhan nuan ngerai ke sedaya di dalam nama nuan Tuhan Jesus. Tuhan ngelindung ngayung sedaya Tuhan. Sedaya sebilik Tuhan sedaya mucuk Tuhan. Di dalam nama nuan Tuhan Jesus. Pengerai dekat datai ngagai sedaya. Aku nya mega nyerah ke Tuhan. Jadi kami Winnie di ngagai jari nuan. Terima kasih Tuhan. Hari kia koma Tuhan nuan ditu Tuhan berkat dia Tuhan. Dia telah digerai oleh nuan Tuhan. Indah dia dia tu udah pulang ke rumah Tuhan. Terima kasih ke pemenang. Terima kasih ke pengerai Tuhan. Lalu kami percaya Tuhan semaya Tuhan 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 terus Tuhan dekat bekerja buat penghidup yang setiap itu orang ti percaya ngau ke nama Tuhan. Tuhan berseru ngagai nuan Tuhan. Nuan Tuhan dekat bekerja buat penghidup sedaya Tuhan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Kami megah bersamping ngagai bala menyadi kami Tuhan lebih gigi kena tinggal penusah lebuh maya COVID tu Tuhan sudah ditinggal kurang ke disayau ke sedaya Tuhan. Apa kami bersamping ngagai bala sedaya Tuhan. Awak kena ngeriang sedaya nombor penghiburan buat sedaya Tuhan. Awak maya tu Tuhan nuan shalom Tuhan Tuhan ti menyertai sedaya Tuhan. Haleluya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Oh dalam semua ya Tuhan kami nyerahkan semua bala bala nembiak nuan tu Tuhan ngagai jari nuan baik ke ya ti bedau nemu nuan Tuhan awak ke shalom nuan awak ke nuan Tuhan di bekerja oh ngagai setiap ikut kami apai terima kasih Tuhan kami nyerah ke semua tu ngagai jari nuan siku aja lepas semua tu Tuhan kami nyerah kami minta di dalam nama nuan Tuhan Jesus kami tidak bersampi amen. Amen, amen, amen. Hallelujah. Yes, kita terus bersampi. Tampi awak ke Tuhan terus ngangkat ke nembiak Allah Ta'ala. Oh, bak maya tu. Ngangkat ke nembiak Tuhan. Ngangkat ke eklesia. Bak maya tu. Lalu nyadi ke perengka terkena ya. Oh, urapan ti luar biasa. Oh, yes. Urapan ti luar biasa. Lalu kunci ya. Yes, eklesia ya terus datai semak, datai rapat ngau Tuhan. Hallelujah. And ngau tu ngasuh Andy, Pastor Andy terus bersampi. Okay, thank you Pastor Aram kita bersampi. Allah Ta'ala apa kami surga Tuhan, terima kasih sekali lagi Tuhan. Kepemadas nuan, indah malam tu moga Tuhan Jesus kami terus bersampi Tuhan. Kira ke semua nembiak Allah Ta'ala cari nuan, Tuhan Kristus dan setiap ikut kami Tuhan. Arab kenuan, pakai penuan Tuhan kami bersampi awak ke Tuhan Jesus penghidup kami tu Tuhan Jesus terus Tuhan jingkang pukul lain kenuan terus bertumbuh jadi besar tuai dalam pengarap kami Tuhan Jesus. Indah Tuhan awak ke penghidup kami tu moga Tuhan Jesus ukai semina nitih hajat Tuhan tang penghidup kami tu moga Tuhan terus dikena nuan jadi ke penampak nuan jadi ke Tuhan Jesus garam nuan terang nuan Tuhan Jesus Tuhan bekerja ke nuan Tuhan Jesus indah ngerja ke pengawak nuan Tuhan Jesus indah utai ti udah ditangga nuan bak penghidup kami apai terus bersampi Tuhan awak ke penghidup kami te nembiak nuan tu terus berbuah Tuhan Jesus indah Tuhan Jesus awak ke penghidup kami tu Tuhan Jesus dikena nuan Tuhan secara luar biasa Tuhan apai awak ke penghidup kami tu mega Tuhan Jesus terus Tuhan Jesus semak nuan laban jaku nuan madah Tuhan lebuh kami semak datai ngagai nuan nuan dekat datai semak ngagai kami Tuhan lalu Tuhan Jesus nama-nama utai dikerja kami Tuhan semuanya dekat mujur lebuh kami berpanggai lebuh kami berlempai bak nuan Tuhan Jesus indah Tuhan bak penghidup kami ti terus nyadi ke nembiak nuan tu apai awak ke Tuhan Jesus dalam semua pelayanan dalam semua pengawak dikerja kami dalam semua ministry Tuhan Jesus dalam setiap utai Tuhan dia kerja bayaknya dengan online bayaknya terus secara fizikal bayaknya Tuhan Jesus sejak tim merangsang kurang tim bersampi kurang mega Tuhan Jesus apai awak ke semua pengawak tu Tuhan Jesus dikenal kami negap niri negeri ke setiap Tuhan Jesus merangsang tubuh Kristus Tuhan Jesus pihak mega Tuhan Jesus ukai semina Tuhan Jesus pala kami tu dah nemu tang mega Tuhan Jesus ngagai orang ti ngelingi kami Tuhan Jesus. Sama pendiau ngau kami Tuhan. Bayaknya bak perumahan kami. Bayak nya jiran kami, bayak nya Tuhan Jesus orang ti uh, sama uh, enti kami besekula Tuhan Jesus. Awak ke dia mega Tuhan Jesus kami terus jadi penampak nuan ba komuniti mega Tuhan Jesus. Awak ke nya Tuhan Jesus uh, setiap penghidup kami siku-siku tu Tuhan terus dikena Tuhan Tuhan Jesus nya ngereja ke peneka Tuhan Tuhan Jesus. Indah apai ku terus besampi Tuhan awak ke kami tu Tuhan Jesus terus di Tuhan diiri nuan Tuhan ngena urapan nuan ti baru minyak nuan ti baru Tuhan awak ke penghidup kami tu Tuhan Jesus terus bersemarak Tuhan Jesus oh ukai nyadi enembiak nuan Tuhan Jesus ti nuan dia aja tang awak ke kami nyadi enembiak nuan Tuhan Jesus oh ti terus Tuhan Jesus mansang dalam semua pengawa Tuhan Jesus ukai semina ari segi uh, umur kami tang mansang di dalam pengarap kami Tuhan Jesus oh Tuhan terima kasih ke Tuhan Jesus ke setiap uh, perencanaan nuan ba penghidup kami Tuhan Jesus. Kami nemu Tuhan Jesus, ukai kebetulan Tuhan Jesus. Nuan ti udah nanggap kanya Tuhan Jesus. Tang Tuhan Jesus, nuan dekat kami Tuhan Jesus. Jadi ke perengka nuan. Jadi ke alat nuan Tuhan Jesus. Ngereja ke penekak nuan Tuhan Jesus. Oh Tuhan, terima kasih apai. Terima kasih Tuhan, ku terus bersampi Tuhan. Kerah ke sehari mit nyentuh ke besai tuai Tuhan Jesus. Kami serah jari nuan awak kena dai ditinggal ke nuan Tuhan Jesus. Terus dikena nuan Tuhan Jesus. Semuanya Tuhan Jesus kena nuan magang Tuhan Jesus jadi ke perengka nuan. Indah ku bersampi nyerah ke pelayanan ministry sekali lagi Tuhan Jesus bak gereja kami Christ Baptist jari nuan Tuhan. Apai awak ke semua tu terus dikena nuan magang Tuhan. Hari pelayanan nembiak mit nyentuh ke pelayanan besai tuai Tuhan Jesus. Indah Tuhan Jesus kami bersampi Tuhan awak ke Tuhan Jesus pengawak nuan terus nyata nyadi. Pengawak nuan terus nyata nyadi Tuhan Jesus. Nengah Tuhan Jesus nembiak nuan ti amai-amai petuai ke nuan. Nengah nembiak nuan ti amai-amai ngasi ke nuan. Indah Tuhan Jesus nitih ke suara nuan. Ninga ke suara. Ajar kami Tuhan. Awak kami terus ninga suara nuan Tuhan. Ajar kami Tuhan. Awak kami terus berindik benuan. Ajar kami Tuhan. Awak kami Tuhan Jesus. Oh terus Tuhan Jesus. Oh nitih ke Tuhan Jesus. Nama utai dekat dikerja nuan uh, diasuh nuan kerja kami Tuhan Jesus. Awak ke kami ngena peluang ngau ruang untuk ngerja pengawak ti badas. Sagi agi kami bak dunia tu Tuhan Jesus. Sagi kami Tuhan berpangai bak nuan. Nuan dekat ngerjanya Tuhan. Terima kasih apai. Terima kasih Tuhan. Kami uh, meninggi ke nama nuan. Lalu kami dekat mulia ke nama nuan. Lapan semuanya Tuhan yang pemujul ngau semua utainya Tuhan je nang datai rinuan Tuhan Jesus. Terima kasih apai. Nyerah semua tu jari nuan dalam nama Jesus Kristus kami dapat sampai. Amen. Amen, amen, amen. Hallelujah. Tuhan Jesus kami terus ngemai semua bala raban kami yes uh, dalam sampi lalu nyerah ke sidak tiap ikut bala ngagai jari nuan. Awak ke nuan terus ngelinduang nyaga nguta tiap-tiap ikut bala Tuhan Jesus. Ina bala ti benong sakit Tuhan yes nak nyamai isi atai asai kerengak. Aku bersampi awak ke nuan ngelawak sidak elemai tu Tuhan Jesus. Awak ke kerja jiah nuan nyata nyadi. Yes, yes, kerja jiah nuan uh, nyata nyadi Tuhan. Yes, aku uh, sampai ke Pai Jeff Tuhan dia kesakit perut dia tu dalam nama Tuhan Jesus. Oh ya digerai kulih nuan dalam nama Jesus. Amen. Hallelujah. Jeff aku ngasuh kat nuan kah jari bak perut apai nuan dia tu. Yes, kami bersampi dalam nama Tuhan Jesus aku bersampi. Yes, dia tu megak Tuhan. Yes, perut sakitnya digerai kulih nuan dalam nama Jesus dia tu. Terima kasih apai. Lalu aku bersampi ke James jemaat megak Tuhan bini dalam nama Jesus bini yang terbenung sakit dalam nama Tuhan Jesus Tuhan ngelawak eh dia tu. Tuhan ngerai ke dia tu Tuhan Jesus. Pihak megak menjadi kami mereka yes kami nyebut pengerai datang ngagai menjadi tu megak Tuhan Jesus. Tino kami bersampi pengerai dan megak datang ngagai ya. Oh haleluya. Ngagai semua bala raban ti bukai dalam nama Jesus. Utai ti badas terus nyata nyadi. Nadai utai ti oleh semak nadai uh, uh, semak tubuh semak penghidup kami Tuhan. Laban kami nemu darah tuci nuan ti nuci meresi lalu ngelindung tiap ikut kami Tuhan. Oh haleluya. Lalu jakut nuan madah dalam semua utai. Yes, uh, dekat pulai ke pemanah ngagai tiap ikut orang terinduk ke nuan Tuhan. Yes, kami nemu Tuhan pemanah dekat terus datang ngagai tiap-tiap ikut anak nuan. Indah dalam nempuh semua utai Tuhan Jesus kami nemu. Oh yes, pemanah Tuhan ngau kami, pengeriang Tuhan ngau kami, pemayak Tuhan ngau kami. Lalu kami lebih hari pemenang bergulai ngau Tuhan. Lebih hari menang bergulai ngau Tuhan Jesus. Haleluya. Yes, tu maya ya Tuhan. Nuan bekerja ngau luar biasa Tuhan Jesus. Amen. Lalu ujan ti baru, kereja ujan ti baru. Yes, urapan ti baru. Yes, kuasa Roh Kudus terus bekereja ba maya tu, ba musim tu Tuhan Jesus. Lalu mayuh orang datai ngagai nuan, ngagai perintah nuan, beduyun-duyun datai indah nengah tiap iku orang ti ninga suara leka jaku. Yes, dalam indah indah ba ba nengah Nengah live tu Tuhan Jesus dalam setiap live ti dikena Tuhan. Oh leka jaku nuan ditabur, leka jaku nya depadah, nya deka tumbuh, nya deka betumbuh dalam pengidup bala ti mega nekung pintu pintu ati. Haleluya. Jesus utai ti besai terus nyata nyata nyadi. Iya ti paling besai iya nya lebuh siku semengat datai ngagai nuan. Oh iya diselamatka. Oh, lalu ngemuk lalu nerima pengidup ti kekal belama iya begulai enggau nuan. Apai terima kasih. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Yes, kami mega besampi ke uh, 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 Grace Ra Sudan diatu Tuhan awak ke nuan uh, uh, terus enggau iya. Yes, aku awak ke, awak ke pemanah nuan lalu terus negu iya lalu ngerai ke iya. Oh ya bisi uh, close contact enggau orang awak ke nuan ngelindung iya dalam nama Tuhan Jesus. Yes, kami besampi ke ini Hani diatu Tuhan ti sakit ke hospital ba JHD nuan ngerai ke diatu dalam nama Tuhan Jesus. Oh ini Hana. Oh terima kasih. Yes, ini Hana. Terima kasih Tuhan. Nuan ngerai ke diatu. Kami nuntut pengerai datai ngagai iya. Oh yes, darah tuchi nuan nuchi iya ari punyu pala datai ngagai ujung kaki. Terima kasih apai. Oh leka jaku nuan madah lebuh kami ngangau ke nuan. Oh kelebuh kami ngangau ke nuan. Oh yes, uh, uh, pengarap kami enda lebu. Pengidup kami enda lebu. Nama kebuah laban Tuhan ninga sampi tiap iku anak iya. Apai, terima kasih. Nuan Tuhan ti badas. Nuan Tuhan ti pemadu iya badas. Terima kasih Tuhan. Indah uh, uh, peninduk kami malam tu kami nyerah ngagai nuan beri kami peninduk ti jenak semua buai semua pengelelak sehari tu Tuhan. Buai semua pengelelak nama-nama utai kedemak kami sehari tu Tuhan asai ke balak lelak nuan muai nyari kami. Oh lalu awak ke kami tinduk jenak dani pegila fresh dalam nuan segal dalam nuan lalu muji mulia nama nuan siku aja. Terima kasih Apai dalam nama Apai Anak enggau Roh Kudus kami dah besampi. Amen. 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 Terima kasih Tuhan. Haleluya. Aram kita tutup uh, enggau lagu tu. Bukan karena kekuatanku Ku dapat jalani hidupku Tanpa Tuhan yang di sampingku Ku tak mampu sendiri Engkaulah. Beseru Pertolonganku datang darimu Peganglah tanganku Jangan lepaskan Kaulah harapan dalam hidupku Kaulah harapan dalam hidupku Kaulah harapan dalam hidupku. Amen, amen, amen. Haleluya. Amen. Yang ka uh, Pastor Philip dek sampai ke kita penutup kita Pastor. Arap kita besampi, meri terima kasih ngagai Tuhan ti udah nyaut sampi kitai, ti udah bekereja dalam pengidup kitai, ti udah meri pengering ti baru ngagai kitai. Tuhan terima kasih malam tu laban nuan datai lebuh kami betempuh betunga mua enggau mayuh utai ti ngenakutka kami. Lalu kami pechaya Tuhan nyadika penulung kami, Tuhan nyadika pengandal kami, Tuhan nyadika pengharapan kami, Tuhan nyadika kekuatan kami. Nya alai Tuhan, semua jaku ti ngemba, jaku ti ngenakut, jaku ti ngasuh kami alah, nya udah dialahka ulih darah Tuhan Jesus Kristus, ulih nama Jesus Kristus. Terima kasih Tuhan malam tu. Lalu semua oh keinginan ati kami, semua utai ke udah disampi kami, Tuhan udah bekerja nengah oh utai nya malam tu. Terima kasih Tuhan. Kami nemu bala menyadi kami nyaut nerima saut sampi sida iya, nerima saut peminta sida iya. Laban Tuhan Allah Taala kami nya Tuhan ti nyaut sampi kami. Puji basa mulia ngagai jari nuan Tuhan. Kami makin hari makin semak ngagai jari nuan, ngagai nuan makin hari makin ngelala nuan, makin hari makin ngasi ke nuan, makin hari makin arap ke nuan, makin hari makin kering di dalam nuan. Tu kami Tuhan, guna kami baka nuan ti nguna Ratu Esther. Terima kasih Tuhan mai pengidup orang semak ngagai nuan, ngelala nuan, lalu betuai ke nuan, lalu ngasai ke kuasa kebangkitan nuan. Dalam nama Jesus kita semua udah besampi. Amen. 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 Selamat malam semua. Tuhan berkat. Amen.